Hola con todos, mi nombre es Santiago Rivera. El objetivo de este video es poderles indicar el día de hoy, de manera contundente, didáctica, las distintas maniobras de auscultación que tenemos dentro de la sección de exploración física del aparato cardiovascular. El objetivo global que tienen todas estas maniobras es magnificar, intensificar el sonido que emiten las válvulas cardíacas e interpretar, que es lo más importante, para denotar si es que ellas nos están indicando alguna patología específica, ya sea de sus válvulas o de la parte intracardíaca. Dentro de las maniobras que nosotros tenemos están, por ejemplo, la maniobra de Valsalva, la maniobra de Azoulay, la maniobra de Pachón, la maniobra de Rivero Carvalho y la maniobra de Harvey. Como contexto histórico científico, Harvey fue un médico británico a quien se le atribuye quien habló de los principios de flujo sanguíneo y de circulación general, y es por ello el nombre de esta maniobra. Bien, el día de hoy tenemos un paciente de sexo hombre, género masculino, 11 años de edad, a quien vamos a explorar y en quien vamos a representar y a indicar cuáles son las posiciones que se tienen que tomar en las distintas maniobras y qué nos indican cada una de ellas. En este momento vamos a proceder a realizar la maniobra auscultatoria de Pachón. Como ustedes pueden ver, el paciente tiene que estar en decúbito lateral o en términos coloquiales ubicado o acostado de lado. ¿Qué nos va a permitir esta maniobra? Nos va a permitir magnificar, intensificar el sonido de la válvula mitral, ubicada en la cavidad izquierda del corazón. ¿Dónde se ubica la válvula mitral? Se ubica en el quinto espacio intercostal, línea media clavicular, más o menos a esa altura. ¿Qué más podemos ubicar en este punto? Si nosotros palpamos en este punto, vamos a sentir también el latido de punta cardíaco de mejor manera. Vamos a proceder a la auscultación. Vamos a sentir en este momento el latido de punta, de esta manera. Hemos culminado la maniobra de Pachón. En este momento vamos a realizar la maniobra de Azoulay, que es otro tipo de maniobra auscultatoria. Esta maniobra nos va a permitir intensificar y magnificar igualmente los sonidos de las válvulas de la cavidad izquierda cardíaca. ¿Cuál es la posición que el paciente va a tener que adoptar? Son los pies y los brazos para arriba. ¿Qué nos va a permitir esto? El momento que el paciente alza sus piernas y alza sus brazos, vamos a aumentar el retorno venoso y también por consiguiente aumentar el gasto cardíaco. Y esto permite intensificar el sonido de la válvula, sobre todo la válvula mitral y de la válvula aórtica. Entonces vamos a pedirle por favor al paciente que nos ayude elevando los pies y los brazos. Perfecto. Vamos a auscultar la válvula mitral. Quinto espacio intercostal, línea medioclavicular. Y vamos a auscultar la válvula aórtica. Segundo espacio intercostal, línea paraesternal del lado derecho, tomando como referencia el ángulo de Lewis. Listo. Eso ha sido todo. En este momento vamos a proceder a realizar la tercera maniobra de auscultación, la maniobra de Harvey. Esta maniobra, como ustedes pueden ver, el paciente tiene que estar sentado o si es que tenemos una cama de hospital, puede el paciente estar en una posición de Fowler o semi-Fowler, pero tiene que hacer un movimiento. La maniobra de Harvey nos va a mostrar o a intensificar los sonidos de las válvulas semilunares. ¿Cuáles son estas? La válvula pulmonar y la válvula aórtica. La válvula pulmonar ubicada, tomando como referencia el ángulo de Lewis, segundo espacio intercostal, línea paraesternal del lado izquierdo, y la válvula aórtica, ángulo de Lewis, segundo espacio intercostal, línea paraesternal del lado derecho. En este momento vamos a proceder a realizar la maniobra. Entonces vamos a pedir al paciente por favor que incline su pecho hacia adelante. En
En este momento estamos auscultando la válvula pulmonar. Vamos a auscultar la válvula aórtica. Perfecto. Como ustedes pudieron ver, el movimiento del tórax hacia adelante hace que el corazón también, por la gravedad, se haga hacia adelante y esto nos magnifica los ruidos de las válvulas. En este momento vamos a proceder a realizar la famosa maniobra de Valsalva. Esta maniobra nos va a intensificar y magnificar los ruidos de las válvulas de la cavidad cardíaca derecha. ¿Cuáles son estas válvulas? La válvula tricúspide, ubicada, para escucharle con el estetoscopio, en el cuarto espacio intercostal, línea paraesternal del lado izquierdo, y la válvula pulmonar, antes mencionada, en el segundo espacio intercostal, línea paraesternal del lado izquierdo. Esta maniobra nos va a permitir intensificar el sonido de estas válvulas por una razón, porque aquí el paciente va a hacer una inspiración profunda y al momento de hacer una expiración no suelta el aire, sino hace la expiración pero pujando. Entonces esto hace que aumente el retorno venoso e intensifica el sonido valvular. Entonces, le voy a dar la indicación al paciente. Tiene que hacer una inspiración profunda y cuando vaya a botar el aire no lo bota, sino como que puja, ¿sí? Entonces vamos a hacer una práctica. Ayúdenme inspirando, por favor. Expire, pujando. Perfecto. Suelte el aire. En este momento vamos a proceder a la auscultación. Necesito una inspiración más profunda, por favor. Que se note la inspiración. En este momento. Expire y puje. Válvula pulmonar. Válvula tricúspide. Suelte. Eso ha sido todo sobre la maniobra de Valsalva. En este momento vamos a proceder a realizar la última maniobra de auscultación, que es la maniobra de Rivero-Carvalho. Esta maniobra igual nos permite intensificar y magnificar los sonidos de las válvulas ubicadas en la cavidad derecha del corazón, que son la válvula tricúspide y la válvula pulmonar. ¿Cómo se hace la maniobra? Vamos a pedir al paciente que haga una inspiración profunda. Esto, al igual que la maniobra de Valsalva, nos va a permitir aumentar el retorno venoso, o en términos cardiovasculares nos hace aumentar la precarga, y esto va a intensificar los sonidos valvulares del lado derecho. Para recordarles por última vez, el foco tricuspidio lo auscultamos más o menos al nivel de la apéndice sifoides, más o menos en el cuarto espacio intercostal, línea paraesternal izquierda. Y el foco pulmonar en el segundo espacio intercostal, línea paraesternal izquierda. Entonces vamos por favor a pedir al paciente que haga una inspiración profunda y no suelte el aire hasta yo poder auscultar sus válvulas. En este momento, por favor, me ayuda con la inspiración profunda. Suelte el aire, por favor. Eso ha sido la maniobra de Rivero-Carvalho.